Хайдар. Килдер, килдер, пастаңар. Карамашева Алевтина Васильевна, тахпахчы, обладатель гран-при «Айтыс» 2020. Я? Можно поставить? Я, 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 я. Я, я, я. Че, пастың. Алевтина Васильевна Карамашева. Нымах чоохтирым. Чатхан адалча. Че. Одырзың даа, че. Че. Пурунғы тустың иң соонда, амғы тустың иң алнында. Полза ах тасхылның саринда. Полза кӧк тасхылның узаринда. Итпезе сахчыхтың саринда. Полза харлыхханның тӧзінде. Полза нин суғның хазында, итпезе тӧӧ суғның хазында, мындағ алты пулуңнығ ағас ибде, хахпастаң чапхан ағас ибде, Чатхан теен оол чуртаптыр. Аның полтыр чалғыс иҷезі. Чатхан чуртаптыр аңнап-хустап, иҷезін позын азырап. Чатхан кӱстіг полтыр уғаа. Тайға ээлерінең харбасчаң удаа. Хызыл холнаң пычах таа чох, тайға ээлерін мухуйларға сыдаҷаң улуғ. Ағаа хабар пу чағында чон аразында ир чох полған. Пірее арға мӧрей дее полза, Чатхан андох чӧріп парза, ирлер удур-тӧдір сасхылас, удур сыхпаҷаңнар чалтан. Че Чатхан тың на хоғдайбаҷаң. Ӧкіс чабыстарны айаҷаң, хулун ат сиин ӧскірҷең, ады чох кізее ат пирҷең. А пірее аңнап пар килзе, хустап пар килзе, сыын алай киик ат килзе, улуғ хазанын турғысчаттыр, итті толдыра пызырчаттыр. Анҷа даа Чатхан чон хығыр тур. Прайзын сыйлапча. Килген кізілер иб ээзін махтапчалар, наа ӱлӱсінең алғыстапчалар. Чӧрче Чатхан тайға аралай, чоғырах адайынаң хада. Пӧзік хырдаң пырғы тартыпча, пулуны алай сыыны хадарча. Хысхызын парбах хара сыбы алты, поладыр аның хонып алҷаң ибі. Кӧк пӱрлер хырының алтында узуп аладыр ол чайғыда. Чӧрче Чатхан тайға аралай, прай ниме ӧрінче, исче ол ыраххы хустарның табызын, аңнар хустарның ӱннерін исче, пӱрлер оттарның сыбдыраанын, тайға тағларның суулаанын. Алай ба пірее майых парза, хара суғ хыринда одыр салза, хара суғ хорлап ахча, ноо даа ниме ағаа чоохтапча. Удаа ол аңнап чӧрзе, алай хус ойынына чӧрзе, ох-чаазын кӧдір полбаҷаң. Хайхап парып, сымны одырыбысчаң. Чӱрегі ноға даа тӱклеҷең, пасха чыл сағыстар аның тӧреҷең. Чир ӱстӱндегі прай нименің тудып аларға аймах ӱнін. Ас па ӧрбейтей полған Чатхан. Пірсінде тайғазар парған, хузух ағазын узурған, арғазындох ибзер чыптан килген. Ағас типти чарған, нискеҷек чаартылар чазаан. Анаң хайдағ-да хаарчағас пӱдірген. Ат хузуруғынаң хыл ӱзіп, аны читі хыл хатап ӱріп, хаарчағас ӱстӱне тартыбысхан. Алтынаң хыллары пик ползын тіп, хазыхтарнаң тіреп салған. Иткен нимезін холда алып ал, турған ол ниме дее сағын. Че хайдаң даа чӱгӱр килді чил, ағаа ӱндесті читі хыл. Яңыланып, амыр сыңырап, чил чіли сарнап, сығырып. Кӧрче Чатхан позының кӱзін, тудып алды ол чилнің ӱнін. Тӱрче чӱрегін амыртып, ол кинетін хылларына тиген, читі хыл аның хол алтында тірілген. Оттар, пӱрлер сыбдырааны, тайға тағларның суулааны, кізілернің дее ӱннері истілген хаарчағас ӱстӱнде. Эх, ам Чатхан ойнап одырча, хынғана ӱнні сығар турча. Аалдағы чон тыңнап исче, пасха чыл сыңырас истілче. Чатханзар кӧрерге киліп, ахсыларын азып турғаннар. Мындағ нимені кізілер ам даа испееннер хаҷан даа. Ол сыынның арсы, ол аалдағы чон ырыстығ чуртапсхан. Амды олар хызыл иирде, хайхастығ хаарчахтың ӱнін истерге, чатханзар прайзы чыылыс тур. Чатхан оларға ойнап турча. Читі хыллығ холының алтында пазох хатап тірілҷең анда. Кізі ӱнінең килтіленіп, чил-пораан чіли сығырып сарнап, оттар пӱрлер чіли сыбдырап, тайға тағлар чіли суулап, илееде чатхан ырлапча, чирі-суун саблапча. Чыылысхан чон хара пастарына чайхахлап: «Ика, ока ла тирге маң чох». А алыптығ нымахтарза чон тарысчаң таңны хазарза. Хайхастығ хаарчахтың кӱзі, хайдағ даа аар чобағлығ кізі чобағларын прайын тусчаң, чӱрегіне ӧрініс толчаң. Прайзы чатханны саблап тур, чон хайҷызы тіп адап тур. Кізі ӱрезі алай той полза, чатхан чох полбаҷаңнар паза. А пірее чирдең кізі килзе, хайхастығ хаарчахтың ӱнін иссе, ағаа нандырғы пирҷеңнер, ол чатхан ойнапча тіҷеңнер. Аспа, ӧрбе иди полған, чатхан ырах сабланыбысхан. Пасха даа чирдең кізілер килҷеңнер, аны истіп аларға. Ырах чирдегі хараған ол хабарны истібӧк салған, ам хығыртыпча хара хусхунын, ысча ол чирлерні кӧр килерге. Хара хусхун учуғыбысхан, тӱрчедең нандыра айланған. Тіт ағаста пӧзік одырып, хабарын чоохтапча, хорығып. Ол чирлерні прай пір иттім, читі харамнаң прай кӧр килдім. Анда чуртапча пасхачыл чон, пір чобағ пичелері чоғыл. Хазах ахпасха тығырыма маллығ, хыралар алтын пуғдайлығ. Пар анда чатхан теен кізі, пар аның хайхастығ хаарчағазы. Ол аны ойнап сыхсох, чир ӱстӱ ӧңненче хатабох. Аңнар, хустар даа прайзы тым полча, оттар пӱрлер дее сым полча. Ӱреен парча олар тірілче, чарых кӱнні кӧріп, кӱлінчелер. Я, мағаа пілдістіг анзы. Ол чонның кӱзі ол хайхастығ хаарчахта. Хараған тарыныбысхан: «Син чайланчазың ма, Илхан? Минің абам Хара Тарға хан хаҷанох ол чирді паслаан. Мин дее кӧрербін ол чирні, тӧледім мағаа албаны». Харағанның істі ағырча, ноға ол чон чахсы чуртапча. Ол чонның прай чуртазын сайбирға, чирлерін ӧртеп типсирге. Хараған ордазын чыып алып, улуғ чаа тимнеп алып, Сойан сын тасхылларын ас киліп, анаң улуғ суғ чіли тазып, хара пулут чіли чайылып, ах чазыларны чаап килир. Пӧзік тағ ӱстӱне сығып алып, хара тайға чіли туруп, аяс алтынаң харап тур. Чо тарынып, хайхап турча. Кӧрче ол, улуғ пай ааллар, тигірзер сыхча амыр ыстар. Ах чазыларда маллары толдыра, аң-хустар толдыра кӧк тайғада. Кізілер кӧӧ истілче, кізілер кӧгліг истенче. Хараған чочып кӧрче, кӱстіг алыптар анда кӧп кӧрінче. Аның сағызына ам кірді, мында ба Албынҷы чуртады. Аның ағазы Хара Моос ағаа ӱзе саптырған пазын. Пастап пазарда улуғ чаа, Хараған чис тохпах алыбын хығырча. Чарғы чахаан пирче, чатханнаң кӱс сыназарға. Чис тохпах хара ой асхырлығ хыр ӱстӱнең хыйхы позыча. Оттар чирзер пик тур, тіт ағас пӱрі тоолап тур. Мағаа удур ӱрер адай пар ба? Мағаа удур сығар ир пар ба? Чатхан истіп хорғыстығ хыйхыны, чааға чӧрҷең кибін кизіп, Ах пора адына алтанып, Чис Тохпахха одыр ойлатхан. Чис Тохпах чатханны кӧріп, ахтапча, ӧкпелендіріп хатхырча ағаа. Тіт синінҷе ир тееннер. Тайға ээзі сыдабас алып тееннер. А мында хозан килер ноо? Анаң чаптан мин чатхан чоохтанған. Маңзыраан сек тӱспе тӱскен. Кӱлӱктең кӱлӱк ир табылҷаң ох, кӱстігдең кӱстіг полҷаң ох. Ам алыптар сынасча кӱстерін. Кӧгістең кӧгіс урунысча. Тигір чир, ах хойыннаң хара хойын сірей толғалча. Чіҷір чіли сынды чыдалар, ікі чара парды хылыстар. Амды чатханнаң Чис Тохпах тудыс парирлар хызыл холнаң. Аар-пеер олар тастасчалар, удур-тӧдір мунзурухтасчалар. Ӱс хати кӱн кӧдірілді, ӱс хати ай ӧӧрледі. Пірі теелер ас полбинча, пар чох кӱстерін салып, харбасчалар. Читі хати кӱн ӧӧрледі, алты хати ай кӧдірілді. Кинетіне чатхан сӱрнікті. Харғаның чоны ӧрініс тур, чатханның чоны ылғас тур. Чис Тохпах анҷада арығдаң хыйыбызарға, пічік сығарарға пилеттенген. Анҷада чатхан чирін хуҷахтап сыбыранған. О, хайран минің чирі-суум, хос пир мағаа кӧмес кӱзің. Чирі алыбын искен, илбек кӱзін ағаа пирген. Чатхан кӧмес ле тибіреді, Чис Тохпах тигірзер учухты. Анаң тӱскен, чирні ӱттеен, пазы пу чирде кӧрінмеен. Мындағ нимені кӧріп, харған уғаа даа хорығыбысхан. Пу чирдең ырада тизерге, атха алтанып чӱгӱртерге. Аның кирі алыбы полған. Харағына ол часхар турча, хулаана сыбырап турча. Сыдабазыбыс арығ кӱснең, піс сидирбіс хара сӱменең. Амды кил хараған чойырхап турча, чатханны алып хығырча. Чаа сығарбасха сӧс пирче, ынағ чуртирға сӧлепче. Чатханны чоны позытпинча, че чатхан оларны испинче. Хараған 45 соғып, 40 пыртығ ахсын азып, алып чатханны сыйлап сыхты. Хости киліп одырып, чоохтанды. Мин чир ӱстӱнде кӧп ӧк чӧргем, син осхас алыпты амны кӧрдім. Оолағ имнег иреетті ідіске толдыра читірді. Арығ сағыстығ чатхан, пір ниме сағынмин, сизінмин, алған тартыбысхан. Турчадаң пазы хыйын тӱсті, чатхан кинетін узубысты. Хараған аны ла сахтаан, молат кинҷе хазап салған, анаң паза даа чалтанмин, чатханның чирін типсеп сыххан. Улуғ кӱстіг алыптарын чох идіп, хайзыларны хул идерге артызып, чонын, малын ӧӧрге чыып, читі азыр хамҷынаң чыртып, ырах чирінзер хараған тооза чӧр парыбысхан. Тоозылғанда хычығ чаа, чирні чох полған таныҷа. Хайда полған пай ааллар, кӱнге ӧртетіп, анда-мында ла хуу пастар сарғалысчалар. Амыр салғылча хал сарығлар. Хара хусхун учух чӧрче, прай чирні кӧр чӧрче, пір тіріг ниме халбиндыр. Харағанзар учух парча, харағанға хабар апарча. Хараған даа киліп чоохтапча. Ол чирні прай учухтым, тидір, читі хараамнаң прай кӧрдім, тидір. Пір тынығ ниме халбиндыр, тидір. Хараған хайдағ-да ӧрінче, кӱлет салча. Чатханы хығырчыпча, хаарчағынаң хада. Холына ирет тудын турча. Хаарчағың ойнат тіпче, ӱнің истерге тіп ырсайча. Чатхан мӧңіс хаарчағын алған, хылаарына тиген, хылаары холының алтында тірелді. Анаң мӧңіс ӱннең ырлапча. Абағай минің чирізім, арығ сағыстығ кізілер чуртаан чир. Аҷын пӱӱр харағанға алахтыртып, амды хыялланчабын. Кӱнніг минің чирізім, кӧгліг чон чуртаан чир полған. Кӱчӱр адай харағанға кӱчӱрледіп, амды иреленчем. Хатығ кіресте сыдабин хараған, хара сӱменең астың хараған. Харах тартып озып чінирге, хатығ кізі сыдабас па? Честіг кӱресте ас полбин хараған, чабал сӱменең астың хараған. Чадып озыбысхан ирге часта пала сыдабас па, хараған. Чатханның сарынын искен алыптар, халын чӱстері хызарыстыр, хатығ чӱректері хайнастыр. Мындағ нимені кӧріп хараған, чонымны арда тартып, чатханны тирең хойыда хаарчағынаң хада пиктеп салтыр. Харағанның пір ле ӧрінізі полтыр, Кӧк Солбан теен хызы. Кӧк Солбан чатханның сарынын истіптір, маттап ағаа хыныбыстыр. Ам пірсінде орта хараа тузында Туйух хан Кӧк Солбан хуюзар парған, исчең-чиҷең ниме апарған, чатханны азыраан, суғарған. Кинҷідегі алып хызары маттап ӱр кӧрді. Паза полбасты сурапча: «Син кізізің ме, алай худайзың ма? Алай тігі чирнің кізізің ме?» «Мин кізібін, мӧңіс нандарған Кӧк Солбан, абам хараған». «Чох, мин абамға айабинчам. Хан тӧккен кізее хынминчам. Мин амды хырт кӧрчем харағанны». Чатхан ӱр кӧрче, чылтыс хызар, а Кӧк Солбан чылтыс лип чарыпча, хойының тоозы кӧгерче. Чатхан андар кӧре-кӧре, кӧңні кӧдіріліп, хаарчағын алып ал, пазох чирі-суунаңар ырлапча. Аның ӱнін истіп, сарынын истіп, Кӧк Солбан чӱрегі кӧрібізіп ылғаан. Удаа кил парча ол, хараа полза, чатханны айапча. Ам полар ікӧлең сағынчалар, хайди позы поларға пу кинҷідең. «Эк, — тіпче чатхан, — чирі-суум мағаа кирек. Кӧместе чызын тартынзам, суун амзазам, тастаң кӧңнім айланарчых, хураан кӱзім хозыларчых». Кӧк Солбан ол чооғын искен, табырах ибінзер килген, чӱгӱрік атха алтанған, ух чіли ырада ойлатхан. Читі кӱн пазынаң Кӧк Солбан чатханның чирінең айлан килген. Арчымағында чир сух килтір, ідіске суғ ур килтір. Чатхан чирінің чызын чыстапча. Ідістең соох суғды амзапча. «О, чирім чызы тадылығ, — тидір. — Чирім суғ хайдағ татханнығ, — тидір. — Илбек кӱзі хатап кірген. Мынаң на сапханда, молат ізіктерді прай ода сапхан. Пу чирге сыххан олох, харағанны тутхан сағам ох. Син кізі ханын кӧп тӧккезің, амды позың чох поларзың. Сасат хузурунға палғапсхан, харағаны чазызар позыдыпсхан. Чабал кӱстіг алыптарын чох идіп, чахсыларын артызып, чон алнында турғызыбысхан, анаң чарғыҷах хан пирче чатхан. Кізі чирін чаалап чӧрбеңер, кізі пайына чаба чатпаңар, пос чирінде ынағ чуртаңар, кізіні тик чирге чох итпеңер. Харағанның пусхан чоны чатханның ол чооғын истіп, чоох хайхасчалар, ӧрінісчелер, сурынчалар: «Пістің чирде син хан пол». Чатхан хаарчағын алған, оларға аранаң ох нандыр пирген. Алтан чӧрген ах порам, ах чазызар отирға сурынчам. Абағай минің чирізім, айланарыны кӱнің сағыпчам. Кӱнің минің чирізім, килерімні хадарча. Чонын, малын чарып алған чатхан, чирінзер айлан килген. Кӧк Солбан хыснаң олар хон салғаннар. Читкен ааллар пазох хатап ӧңненген. Хызыл иирде амды пазох хайхастығ хаарчахтың ӱнін тыңнирға, чон хатап ох прайзы чатханзар чыылысча. Чатхан оларға ойнапча, хайран чирі-суунаңар сарнапча, чирі-суун саблапча. Илееде олар ӱр чуртааннар. Кӧк Солбаннаң хада чатхан пір тиңе дее сын чирзер парыбысханнар. Оларның соонаң чон ол хайхастығ хаарчахты Чатхан ох тіп адап салғаннар. А мының нымах тоозыл парды. Паза. Я поясню, вот этот, спасибо ей, что она вот исполнила. Этот жанр исполнения эпоса называется чазағ нымах, он считается самый древний. Да, да. Самый древний, самый первоначальный.